nii, Markus, võtame see mängu siis kokku. No, tohutult pingeline mäng algusest lõpuni, üks punkt punktis tagaajamine ta oli, et paraku see esimene mäng meil on nüüd soovitust tulemust ei toonud, et tuli vastu võtta see 7-punktine kaotus, et millest siis täna lõpuks napilt meil siis puudu ei? No raske öelda, sest mõlemad satsid on tegelikult hästi võrdsed ja näha oli, et suke muda maadus pigem oli, et lõpus õnne oli kahjuks neil rohkem täna, et noh, kaua ei ole aega siin norutada üle mõnus mäng. No just nimelt, et nagu mainisin, et see asi käis nagu algust peale nagu väga, väga tasavägiselt, et millise mänguplaan üldse selle avaseeria kohtumises oli, et kuidas te nagu lootsite või mis see mõte oli, kuidas seda TalTech üldse hammustada üldse on võimalik või tõenud on, aga mis see mõte nagu oli? No tead on, et meil võiks olla pikkade osakonnas ülekaal, et eks me üritame seal sellist balansi leida, et sisse välja mänge. Kolmeseid oli meil just täna väga vähe, et võibolla üks läks sisse äkki, et seal on me kindlasti nagu juurde panna. Ja noh, esimene poolega oli meil hästi palju kiirünnakud, et see võiks meie trump nagu jääda. Jah, siis nimelt kolmanda veerandil said nagu TalTechi mehed nagu oluliselt paremini kuidagi ennast käima, et mis see nüants seal olla võis, et mis see neile selle sellise lisakäigu andis, kuidagi said kuidagi väga nagu jalad alla, et kas oli see pigem nende edu või meie kohmekus või mis see täpselt olla võis? Raske öelda, et noh, siin iga korv loeb, et saad emotsiooni püsti ja siis võibki see rong pikalt ära minna, aga õnneks oli lõpuni oli tasavägine mäng. Aga midagi ole teha. Liida esimene mäng meil läks nüüd laupäeval, tuleb muidugi kodussaalis teha omad korrektuurid ja minna täie rauaga peale selle tasuta mängu ja täissaali ees ikkagi seda viiki taga ajama, et mis arvad, et mis me tegema peame ja kuidas näed meie võimalusi? No kindlasti ootame täissaali, et iga fänn on meil abiks. Kindlasti tulge saali. Nii on, kuule aga mis siis ikka, lähme koju ja valmistame laupäeval mänguks. Tava. Jaa, aitäh sulle.